Очамчыра ақалақь абнара иахьаҵанакуа аҭыԥ аҟны уахынла даанкылан 1986 шықәса рзы ииз Семикьан Назарет Олег-иԥа. Иаанкылаз атәылауаҩы ааҵәала аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар идбалан, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит ааҵәа иҭаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шакәыз. Анаҩс ишьақәыргылан атәылауаҩ абнараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл аҟны азаарыхра азин ыҟам Лада Кавказтәи аныцә хкы еиҭаҳаны ишимаз. Аҭыԥ агәаҭараан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаахк ашьапқәа. Атәылауаҩ Семикьан иаанкылареи насгьы закәаншьаҭа амамкәа инапы злакыз аус аарԥшреи рзы аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Иаанкылоу иганахьала ашьаус хацыркуп. Назарет Семикьан закәаншьаҭада хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар амазаареи арҩашьыга злоу аҵиаахк аарыхреи идрыԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ аусзуҩцәа.